Hello guys, lamsogo teisa norokno ani channel o. Tabuk hwnkhe to norok ani thumbnail title nugwi saimani tongkha na heda. Vlog, oh, vlog bazar thangnani bagwi okhorjak lama o gari naising tongo. O dino thangnai hinmani ano sal thangwi paikha hwnkhe gari manliya. Hwnkhe dukan bo off wngkha na hinwi thangliya dino. Sal tongsa thangnai hinwi okhorkha ta. Nogo tongkha hwnkhe kha khaijaya vlog. Bazar thangkha ba hwnkhe khaisiwano hinwi songwi tongkha ta. Bazaro tamjani mano tini saimaya. Rang bo kwrwi do guys. Bwkhai khajak. Kaham khe nuk saimaliya ang. Ukuluk twi vlog khai tongmani. Bua, nayok hai wng tongkha lasa nwng. Kubui nini bwkhanai mar wng tongkha. Uma. Nahagala yango mwkhang bwtwi wng tongnai girno. Uma, o yasirok mobile o hwnkhe tei kerem kerem sijak jago. Nini bwkhanaino se da Bishal khe colour rijak da hinwi sai tong. Kisi hai wng tong tamjani bo. Thok mang phulung khe let aiwi. Gari naising tongo guys chwng. Phaiya kho. Thok jaga himwi thajio hinkhe kebo kebo. Gari naising tongo 14 ghonta aro. O jaga asugwi tongwi wngla kha guys. Gari se phaiya bazar bar phan tamjani. Geo tagging khaio, geo tagging da hinto. O ma, o ma. Bazaro. Bazar. Bazar thang phaiya na. Hello guys. Sabo. Sabo. Sabo nai mwnwi. Ma, nwng se vlog khai wngkha bo sarok nai ta. Bazar thang phaigan. O waisa phuru je Durga Puja phuru vlog khaina kwrwi diba ani mobile o kisa chwrai ta. Ani bwphrang jong kwlaio. Bo buino bo hinwi lachijak tongo, tang hinwi sarok hinwi. Ayo. Mobile rok kwtal paina bo rang bo kwrwi guys. Tang hinwi ni. Mwtwi mani choli ma tongjao obo bai. E rang. Phungni tak se mai bo chao. Mai chabai kisa bo tongkha pho phaikha. 3ta baji tongo tak, 3ta. Mai cha le suka tini. Jolpui rok chai tongkha bwla hwnkhe ba. Mai se swkang se jolpui chao ang. Thobak nang jolpui. Wngkha kwrwi, bwtwi kwrwi. Bwtwi kwrwi bolte ros kwrwi ta aswk. Dara kotor songaro hai wngya, bwtwi chrum chrum wngya. Ti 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 ti. Buini bwskango thang khe ang tei vlog khai manglak do. Kaisa problem, obono ani. Kunu problem ya, abono problem bisi. Buini bwskango thang khe vlog khai maya thang lasio. Logi o borok kwbangma dol tong khe khai mano, obo khe le lasi ang. Hwnkhe ang saichung hwnkhe tei paisuka. Hwnkhe ang ta lama him tongma phano ang tei khaimaliya. Saichung hwnkhe bui rok nugwi thangkha lachima sinjaya diba. Hwnkhe tabuk kwnwi hwnkhe tei sak khaitogo ta. Hwnkhe bazaro khe o buini bwskango rogo khainani bwrwi tamjani ya lachima sinjak hai wng ta. Hwnkhe khaijakya abagwino hwnkhe bazar thangkhe ang tei vlog se khaijak glak do naidi. Bwtwi jani wngno. Belai phungo hwnkha khe bo. Belai. Bubagra phungo hwnkhe bo satung tongo do, wngma bazar thang tongya. Hwnkhe tak khe pura normal no, 3ta baji tongo, hwnkhe ba chai tongya de ba. Thik perfect no, perfect. Ti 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 ti. Football thwngna thangkha. Ta college ra thangwi se gari kwchangma. Gari khe tongo iko kwbangma no. But borok joto tong si do samya. College ni borok rok tong pha mano. Tang kwrwi tongo. Ti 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 ti. Chwng kwnwi no bui bwta bahanok se hinani. Waisa phuru baba ni mokol operation khai phuru bwta. Yang chikon chikon hinna. Khana kare baba ni mokol operation khai phuru bwta bahanok hin sama hai o wansa rok no. Baba ni mokol operation khai phuru se bwta bahanok hin sao chwng. Tamo se guja khe himba nwng. Mobile o hwnkhe tamo colour aswk naithokya hai wng tongmo. Nwng. Tamo kubui no ani slai sikon the hai ma tongjago nono ang. Ri potrong potrong kaham ta naithogo. Amo ang pai rimani guys. Durga puja phuru. Bo khai pai bo riya no. Ang bazar khojak thainsa phuru pai tongma ta. Hinkhe chwng bazarni phaiya kwnwi tabuk hinkhe horni mui songnani bagwi nai tongo. Omo hinkhe mangso bai alu kisa baja yongna hinwi phai tongmani, hinkhe tei gudok mungsa tongo. Omo khe ang vlog khaijakliya do, hinkhe naidi mwnwi bwswk kwchak kwchak wngkha. Ang hinkhe mo hai kheno thokjago. Bwtwi rok gwnang khe thokjaya ta. Tei baja mang bisi thokjago, hinkhe bazar o ta ang vlog khaijakliya. Norokno ang sajaya diba ang bazar thangkhe vlog khai manglak hinwi. Hinkhe bui tongma bagwi khaijakliya. Emni khe ta aswk borok bangya, bazar o borok bangliya. Kom saka guys. Hwnkhe bazar ni tam tam tubukha, norok phunuknai. Kunle tubuya to. First no phunuknai ang tamni bagwi bazar thang. Ang bazar thangma hwnkhe amoni bagwi se thango, amoni bagwi. Amo tamo tei si. Baksa hwnkhe tei sinai, baksa hwnkhe tei sinai. Je omo ni kam khainai rok hwnkhe tei sinai. Bag rapmani plastic bag ni bwdai. Tei kaisa nangwi tongkha ani kulok liya. Hwnkhe bag hwnkhe to norokno phunugwi manglak, tangwi hwnkhe ani ayang nogo se. O waisa thangphuru kabui phaikha, chwng to yango program ni se oro habukla, hwnkhe tubujak kha. Tabuk ani ayang o Kamalpur thangkhe se pairinai bono, hwnkhe tarpore khutung. Omo bai khutung ni bagwi se bisi important ni bagwi ang ma thang sio. Chini ayang o to bazar rok thik mote wngya khona hinwi kha khaio ang, choliya kho hino. Hwnkhe to yango no paikhlong hinwi thangmani. Khutung bo tei langsani bagwi ri sungwi maya wng tongo. Hwnkhe aboni pore wngkha paina se kok ya ta. Half pant. Cherai rokni hai wng tongya da guys. Paina se kok ya do ang, hwnkhe twlangdi twlangdi hinwi tongo ta, o dogan malik bai khe sini bo, hwnkhe twlangdi twlangdi hinwi tongo kwbang. Twi phaikha eko. Ang twi phaikha ta. Emni bo ani half pant kwrwi kha bwla. Kisi khe tongbaikha. Hwnkhe omo kanwi tongkha. Hwnkhe eko bag kaisa tongkha. Ani purse sitrai thangkha, kwrwi kha bwla. Hwnkhe omo kaisa twi haikha, hwnkhe online ni nana hwnmani ang Ras Mela nainani hwnkhe tei nokha salsa thamchi tong si hwnkhe bwdwi khe online nanai ba. Hwnkhe bazar ni je mamani twi phaikha. Hwnkhe omo kaisa tubukha kurti. Yango oro omtwi gwnang. Bwskango tola o ta. Tormani, tormani sai lab kwrwi do. Naithok bo kwrwi, kaisa phano kwrwi, o sutini bwrwi rok kanma hai, omtwi mamang. Omo simi no kisa mane chwng hai borok rok kisa kanma hai ta, omo simi no kaisa only. Aswk bazar borok bai kha, o dui tala saka o kwrwi. Hwnkhe kotor khe kotor ang bo mono twi phaikha. Mono twiya kwnwi o gana silai riwi se rasuwi rawi silai ma rikha. Tabuk se chikon wngsi. Set no kurti set. Suit hwnkhe eko simple se eko gana o. Sobse bomo sitra bini rukutu sitra. Lab nai. Tei tamo khaina kha ang nangwi tongmani bagwi se paima tubu do. Khe ang khe ang bono paiya. Kurti rok ang pa paiya. Norok to nukna ang kurti rok chumya tabuk simi se kisa. Ani thani only tinta no tinta kurti. Haino simple ta. Tini simi thangma kaisa. Ang to paiya amo. Amo buphuru paimani ang kurti paiya. Ani thani soi tinta no. Aswkno hwnkhe omo kaisa aswkno. Rukutu sobse sitra bwrwi rok kanmani. Bwrwi rok twimani. Bwrwi rok twimani rukutu. Ang bwrwi rok twima hai wng tongya da. Sailab kwrwi, sailab kwrwi. Amo Ras mela kana hinwi songwi tongo ta ang. Kankha khe to norok vlog nuknai, kanya khe to nukla. Hwnkhe aswkno, hwnkhe tei kaisa juta. Juta. Ani to heels mang bwla hwnkha khe borok kwbangma hwnkhe to ang to bwtwi khe heels rok kawi haino berainai ba mela rogo. Hwnkhe bagwi kunu kwrwi. Omo dam kom khai rwi tongo ma. Mobile o tamo colour phaikha abo thwinai. Pusa sa colour. Ang back camera twi phunuknai mo. Sabai. Bibor thangba. Back camera twi phunuknai do guys ang. Ang bazar to tai vlog khaijak liya bwla, hwnkhe bazar ni phaikhe no mai borok songkha konkha, hwnkhe tabuk mai songbai se ang norokno tam tam tubunai hinwi phunukna nai. Hwnkhe ani juta pura colour ang mo hamjaya do, hamjaya phano tubui phaikha ta, hamjakma khe hamjaya ang mo. Online o mangsa ani hamjakma manwi. Ko omo bwrwi rok kanma hai wng tongya da guys. Back camera twi hwnkhe amtwi ta. Bwrwi rok kanma hai wng tongya da. Online o simi se ani hamjakma rok. Hwnkhe tabuk online to phaimaya. Kam nangwi tongo hwnkhe ba. Heels bo kaimaya. Sitra mani. Bazar o phaikhe ang beraina okhoro. Tang bohok khuijak kha ba phaikha ta nogo. Sitra mani. Hwnkhe so norok bai next vlog malphinai. Bye bye.